Horlama özellikle kişinin ailesini, eşini, çocuklarını rahatsız ediyorsa tedavi edilmesi gereken bir sosyal problemdir. Horlaması olan kişilerde elbette başka rahatsızlıkların varlığı araştırılmalıdır. Ama bunlar yoksa bile kişinin sosyal hayatı etkileniyorsa horlama tedavi edilmesi gereken bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Horlaması olanlarda özellikle bir kulak burun boğaz muayenesi yapılması gerekmektedir. Eğer ki boğazda çok böyle aşırı tıkanıklığa yol açacak bir problem var ise, örneğin büyük bademcikler gibi veya dil dokusunda bir büyüme gibi, bunlar basit cerrahi yöntemlerle de giderilebilir veya daha büyük cerrahi ameliyatlar bunlara uygulanabilir. Cerrahi haricinde de radyo frekans denilen bir takım yöntemler vardır. Bu o dokulara ısı ve uygulayarak dokuların küçülmesini sağlayan bir yöntemdir. Bu yöntemlerle de hava yollarının açıklığı sağlanarak, üst hava yollarının açıklığı sağlanarak horlamanın tedavi edilmesi mümkündür. Burun ameliyatlarını horlama amaçlı olarak önermiyoruz. Çünkü burnun horlamaya olan katkısı azdır.